Lah lu ngatain gua lu. Oh no, kampret. Oh, Ngatain lu. lu sih. Buruan, ya kabur dah. Amat ini tuh, anak-anak udah kemana ya? Tumben, biasanya Genari udah rame. Kita ngolah apa ini yang enak nih malam 6 nih? Gua di sini sebenarnya lagi nungguin musang. Biasanya jam segini udah lewat, gua udah siapin nih. Kenapa? Kagak lewat-lewat. Kenapa lu bagus juga itu? Mahal gua beli. Nah kalau ngomongin masalah musang mah gua ada nih. Gimana? Pokoknya ikut gua dah. Asli? Ya beneran. Ayo. Ini nyala nih center. Baru gua beli. Wah, cakep dah, yuk. Lu. Ini tuh parah nih. Tumben. Biasanya banyak banget musang lu larang aja. Sabar lah. Nah, ini dia. No. Apaan? Oh, no. Apaan sih? Kampret. Lah lu ngatain gua lu. Oh, no, kampret. Oh, Ngatain lu. Buruan, ya kabur dah. Lihat hidungnya nih gua hajar. Hah, pantau. Libis. Hah. Ayah lu. Lalu gua apaan, Ki? Kue bangkit. Lu takut banget lapar? Tukang-tukangan belum pada buka. Duh, persiapan Ya, kita gua jajan, peralatan. Enak juga ya? Ya iyalah. Ya udah dah. Ayo kali. Sono ya. Nah, ini nih. Hei, sini. Lu lihat kagak? Nih, lu ikutin lampunya, lu ikutin senter gua. Mana Lu ikutin, itu ikutin. Mana? Ini. Terus, lu ikutin. Nah, Ini mana namanya kita nyolong. Tembak aja udah. Woi. Lu mau nyolong musang gua ya? Yang punya biar. Biarin, gua ciduk deh.